Horas bangso Batak, stop. Jangan lakukan tiga hal ini jika kamu ingin berumah tangga. Buat anak muda Batak, tonton video ini untuk menjadi bahan buat kamu untuk tidak melakukan kesalahan fatal dalam adat Batak. Yang pertama, jangan menikah dengan satu margamu, terutama kamu yang Batak Toba. Kalau kamu marga Pakpahan, jangan kamu menikah dengan boru Pakpahan. Itu yang pertama. Yang kedua, jangan menikah dengan boru namborumu kandung, boru namborumu satu ompung. Itu jangan dilakukan. Walaupun ada juga yang menikah dengan boru namborunya, tetapi sudah jauh dari partuturon, lewat sudah dari na saompu. Hanya satu marga saja. Tapi itu pun juga menjadi catatan buat kita. Yang ketiga, yang dilarang dan tidak direkomendasikan oleh adat Batak, jangan kamu menikah dengan pariban na so boi olion. Pariban na so boi olion adalah boru tulangnya mama kita. Boru tulangnya mama kita itu paribannya tulang kita. Kalau mereka jadi, mereka nantulang kita. Makanya kalau kamu sebagai anak Batak, pemuda Batak, jangan menikah dengan pariban tulangmu. Walaupun dari sisi partuturon tetap dipanggil pariban na so boi olion. Jadi, pertimbangan itu akan menjadi suhar angka paradaton, molo dialap ho, molo marga Pakpahan ho, dialap ho boru Pakpahan, nga suhar be paradaton i. Ise ma hulahula isi, ise ma dongan tubu. Na paduahon, molo dialap ho boru ni namborum, gabe simatuam ma amangborum, tong suhar. Na patoluhon, molo dialap ho pariban ni tulangmu, yang seharusnya nantulangmu gabe parsonduk bolonmu, gabe maranggi ma tulangmu tu ho, on pe termasuk na suhar do. Alani, ingot ma, unang ulahon on mangoli tu ibotom dongan samargam, mangoli ho tu ibotom tubu ni namborum, mangoli ho tu pariban na so boi olion, i ma boru ni tulang ni inongmu manang pariban ni tulangmu. Ketiga hal ini hindari, masih banyak boru Batak yang lain yang akan menjadi parsonduk bolonmu. Ingot ma on, horas ma bangso Batak.